Kaup á fasteign er yfirleitt stærsta fjárhagslega ákvörðun sem fólk ræðist í á lífsleiðinni. Kaupunum fylgir lántaka sem íhuga þarf gaumgæfilega enda að ræða skuldbindingu til áratuga. Það er því vissara að undirbúa fasteignakaupin vel og vandlega þannig að fjárfestingin verði sem öruggust. Í umfjöllun N4 atvinnulífið beinum við kastljósinum að þessu sinni að fasteignasölum en fasteignasölur starfa samkvæmt sérstökum lögum og reglum. Hjá fasteignasölunni miðlun á Akureyri starfa 6 manns. Hlutverk fasteignasala er í raunni tískipt. Sko. Það er raunni fyrsta lag er þessi Þetta söluhlutverk sem er bara eins og allt annað söluhlutverk að þú færi til einhverja vöru sem í þessu tilfelli er fasteign og þú reynir að finna að henni kaupanda. Og það er náttúrulega svona þetta fyrsta hlutverk fasteignasölunar. Hitt hlutverki er hins vegar svona kannski mikilvægur hlutverki það er að gæta að því að það allt sé allt saman rétt og það sé að þessu réttilega staðið og það kvílir nefnilega hlutlægingsskylda á fasteignasala að hann þarf að passa ekki bara sinn upprunalega viðskiptavin sem kemur og selur heldur þarf að líka að passa kaupanda þannig sem kemur inn á götunni eða sendir skilabúðið annað að sko, hans réttur sé ekki brotinn sko. Þannig að það er annars vegar söluhlutverkið og hins vegar þetta verndar hlutverk fasteignasalans. En hvernig undirbýr kaupandi sig best vegna væntanlegra viðskipta? Það fyrsta sem að er gott fyrir kaupandi að gera sig grein fyrir er hvert er verðbýli sem hann ræði við. Og það er nú hægt að fara á ýmsa staði á netinu og reikna það gróflega út og þannig getur kaupandi gert sig svona grein fyrir því hvað hann ræði við að greiða. Og þá getum við að reikna sér ákveði verðbil, það er annarkvort hægt að leita til okkar og við getum reiknað það út fyrir hann eða hann getur líka gert það sjálfur á netinu. Og svo í raunin er það bara að fara í það að leita og finna eitthvað sem þér hendar. Það er annarkvort hægt að byrja á því eða það fara hreinlega í bankann og fá bara greiðslu mat. Og eigandi fasteignar sem vill selja þarf sömuleiðis að undirbúa væntanlega viðskipti. Hann náttúrulega kemur kannski bara fyrst og fremst til okkar og við þá rauninni leiðbeinum um hvað gerist í framhaldið, aðstofum við að verð með það, við komum og tökum myndir og við rauninni svo sem í framhaldið bara að ráðleggjum hvernig er best að snúa sér í sölunni. Bankar, þeir leika oftast nokkuð mikilvægt hlutverk í fasteignar viðskiptum, flestir þurfa að taka lán. Þarf lánsloforð að liggja fyrir þegar að formlegt kauptilboð er lagt fram? Nei, það þarf ekki að gera það. Það er, svona skemmtilegt að spurðið út í kauptilboðin því að það er ákveðin miskilning sem gildur kauptilboð. Þau eru annars vegar þýðinga meiri og hins vegar þýðinga minni heldur en kannski svona almennu kaupandi eða seljandi gerir skrifin fyrir að þegar þú gerir kauptilboð þá er það bindandi alveg fyllilega hins vegar þarf lánsloforð ekki líka fyrir vegna þess að í kauptilboði þá getur þú sett og það er bara almennt sett þá settur fyrirvari það að innan ákveðins tíma þurfa að liggja fyrir fjármögnun eða yfirlýsing fjármálastofnunar sem er yfirlýst banki eða lífeyrissjóður það að þú fáir ákveðnar greiðslu frá þeim. Og þessi er markaður skammur tími, mislangur og innan þess tíma getur tilvonandi kaupandi leita þá til bankans og fengi staðfestinguna þá. Hins vegar náttúrulega gengur þetta allt hraðar fyrir sig ef að lánslofar liggur fyrir. Ykkar viðskiptavinir sem að eru að leita fasteignum, koma þeir svona yfirleitt vel undirbúnir? Það er bara rosalega misjánt. Þeir sem hafa stað í fasteignakaupum áður, þeir gera sér yfirleitt ákveðna grein fyrir því hvað er að hvernig ferli fer fram. Ég held að kannski bara skipta fólki tvo flokka. Það er annars vegar þeir sem að kaupa þegar þeir sjá allt í einu drauma eignar sína er að leika sér á netinu, finna eign sem langar í
þá náttúrulega þeir eðlilega síður undirbúnir og svo eru hinir sem eru bara ákveða að skipta þeir eru yfirleitt búin að fara í bankan vita sirkabót hvað þeir geta greitt hvað þeir ráða við mikið og ferli fyrir okkur eftir í hversu undirbúin þú ert í rauninni voðalega svipað við vinnum sömu vinnuna og þá náttúrulega kemur þessi sko, aðgæslu skylda okkar líka við þurfum að passa að þetta sé allt saman rétt Á Akureyri hefur fasteignamarkaðurinn verið nokkuð líflegur. Staðan bara er svo að okkur vantar bara fasteignir. Þetta eftirspurn og framboð, það bara ekki alveg að gera sig eins og stendur sko. Okkur vantar eignir, það bara þannig. Hvers konar eignir vantar eitthvað þú helst? Tveggja, þriggja herbyggja. Mjög, það bara, þetta rennir út eins og heitalömmur í dag, það bara þannig. Eru einhver ákveðin hverfi sem að eru vinsælli heldur en önnur? Svona hérna neðri brekkan og naustakverfi, það mjög vinsælt. Það bara unga fólki villur upp í naustakverfi sem bara mjög skilalegt, góðu skóli og stutt í skóla og mikið af börnum og bara mikið fyrir ungt fólk. Sigurbjörg segir mikilvægt að vandalegir kaupendur skoði fasteignaviðskiptin vel og vandlega. Fara vel ofan í saumana. Það þú ert að skoða eignirnar vel. Hvernig ætlar að fjármagna kaupin þín, lánamál. Þetta skiptir allt verulega miklu máli. Sigurbjörg sér meðal annars að skoða og sýna fasteignir. Við náttúrulega skoðum íbúðna með eigendunum og þeir leið okkur, náttúrulega í gegnum eignirnar. Við skoðum allt, en við erum samt ekki byggingavertakar, við erum ekki byggingateknifræðingar, við erum það ekki. Eigendur benda okkur á ýmsa hluti sem við þurfum svo að taka fram og segja fólki frá þegar við erum að sýna eignirnar og hérna við auðvitað skoðum við allt við opnum skápa og við skoðum glugga og gólfefni en þegar að þið farið með hugsanlegum kaupendum hvernig þá staðið að verki eiginlega nákvæmlega sama þá sýnum við bara tilvonandi seljanda eignina nákvæmlega eins og við skoðum hana ef það eitthvað sem við viljum benda á þá eða sem að seljandi vildi að við bendum á þá gerum við það við viljum auðvitað að tilvonandi kaupandi skoði eignina eins vel og mögulega hægt og helst að hafa einhvern með sér. Sérstaklega fólk sem að kaupa í fyrsta skipti, það að hafa einhvern aðila með sér til að skoða eignina.